Komið sæl. Kona hefur í fyrsta skipti verið skipuð forsætisráðherra á Íslandi. Það er Jóhanna Sigurðardóttir, en ráðuneyti hennar tók við völdum á ríkisráðsfundi á Bessastöðum nú undir kvöld. Eins og menn vita er þetta minnihlutastjórn Samfylkingar og Vinstri grænna sem starfar fram að kosningum 25. apríl næstkomandi. Jóhanna gaf sér tíma til að ræða við fréttaaukan nú síðdegis. Til hamingju Jóhanna með að vera fyrst kvenna á Íslandi til þess að vera skipuð forsætisráðherra. Þakka þér fyrir það. Er þetta ekki söguleg stund í kvennréttindabaráttunni? Jú, þetta er söguleg stund sem lengi hefur verið beðið eftir og það er einmitt Ingibjörg Sólrún Gísladóttir að hún á nú allan heiðurinn að því að þetta fór á þennan veg. Og þetta er líka söguleg stund í jafnréttisbaráttunni vegna þess að nú er fyrsta sinn jafnt hlutvall kynja í ríkisstjórn sem er ákaflega mikilvægt. Áður við hellum okkur út í pólitísku spurningarnar, það langar mig aðeins að minnast á ömmu þína, Jóhönnu Egilsdóttur, sem var mikil forystukona í verkalýðs- og jafnréttismálum og var formaður Verkakvennafélagsins Framsóknar árabil. En þegar hún var að berjast, þá var jafnréttisbaráttan miklu styttra veg komin en núna, eigum að heyra aðeins í henni? Já, það var gaman. En einstæðiskonur fékk ungan barnalífeyri, trúðu því. Það er einstæðis kona sem var ein með barni, hún fékk unga barnalífeyri en gift Jón fengur barnalífeyri. Ég var nú alltaf að rífast í því. Þetta er svo ranglátt, það er eins og maðurinn væri einhver ómagi eða hvað. Já, þetta eru setningar sem ég man vel eftir og þykir mjög vænt um. Amma mín var mikil baráttukona fyrir jafnrétti og fyrir réttlæti hérna og hún lagði sitt svo sannarlega að mörkum og ég hugsa oft til hennar þegar ég er í erfiðrum málum í pólitíkinni. Þessi eldmóður hennar minnir nú svolítið á þig sjálfa? Það má vera. Ég gæti vel trúa því. Hún hafði mikinn eldmóð alveg allt sitt líf, alveg þangað til að hún féll frá rúmlega 100 ára gömul. Hún var enn að tala pólitík þegar hún var orðin 100 ára og hún missti aldrei móðin í því að það þyrfti að berjast fyrir réttlæti í heiminum. En aðeins að pólitík dagsins, fyrsti vinnudagurinn í forsætisráðuneytinu í fyrramálið, hvert verður þitt fyrsta verk? Mitt fyrsta verk mun verða það að svona skipuleggja starfi framundan vegna þess að við höfum einungis rúmlega 80 daga til þess að koma öllu þeim brýnu málum í framkvæmd sem við erum með á okkar verk áætlun. Það hefur, við höfum í Samfylkingunni lengi farið fram á það að það yrði skiptum stjórn í Seðlabankanum, þannig að mitt fyrsta verk á morgun verður að huglega það hvernig best verður að því staðið. Að sem sagt að skipta bankastjórn og breyta því fyrirkomulagi eða hvað? Já, það er það að skipta Seðlabankastjórn vegna þess að við þurfum mjög á því að halda að endurreisa trúnað við alþjóðasamfélagið og við þurfum á því að halda að endurreisa trúnað milli fólksins í landinu og milli stjórnvalda og ég tel að það verði ekki gert nema að skipta stjórn í Seðlabankanum. Nú hrópaði fólkið vanhæf ríkisstjórn, en þessi stjórn er mynduð undir forystu annars gamla stjórnarflokksins. Var það bara Sjálfstæðisflokkurinn vanhæf? Já, það sem er náttúrulega merkilegt við þessi tímamót sem að núna eru, er það að Sjálfstæðisflokkurinn er að hverfa frá völdum eftir, er ekki 17 ára samfellt stjórnarseta. Og nú ræður ferðin í þessari ríkisstjórn sem hefur gildi jöfnuðar og réttlætis og vill sjá breytingar á samfélagslegum gildum. Og það er einmitt það sem að þjóðin hefur verið að kalla eftir að stjórn sjálfstæðismanna sem hefur setið hér allt of lengi við að við sem komum inn í þá ríkisstjórn. En ég tel að það sem við náðum fram ýmsum góðum málum í þeirri ríkisstjórn hafa ekki verið síst fyrir baráttu okkar jafnaðarmanna. Nú munum við sjá verulegar breytingar á vinnulagi. Ég mun gera kröfu til minna ráðherra að þeir starfi hratt og vel að því við höfum bara stuttan tíma og við þurfum að koma mörgu í verk. Þannig að þetta verður mikil verkstjórn. Það sem að háði þessari ríkisstjórn á síðustu vikum var að það að hún var allt á svifasein að taka á ýmsum nauðsynlegum aðgerðum fyrir heimilin og atvinnulífið í landinu. Annað mál sem hefur verið mikið í deiglunni hvalveiðarnar, hvað verður gert með þær?
Það verður eitt af þeim málum sem við munum skoða í ríkisstjórninni hvað verður Þetta var náttúrulega mjög sérstakt að sjávarútvegsráðherra sem að hverfa frá í starfsstjórn skuli taka svona umdeilda ákvörðun og við munum ræða það hvernig við förum með það málinn í ríkisstjórn. Oddvitar þessara ríkisstjórnar, sem þú og Steingrímur J. Sigfússon, þið sátu saman í ríkisstjórn árið 1988 sem var vinstri stjórn undir forystu Steingríms Hermannssonar. Og í æviminningum Steingríms, þá segir hann undir yfirskriftinni Heilu Jóhanna, hún var forkur duglegur og gríðarlega starfsamur ráðherra en óþjál í samstarfi. Hún rauk af fundum og skellti hurðum. Ég hélt stundum hún væri á leið úr stjórninni. Ef að skera átti niður í hennar málaflokki, þá stóð allt fast. Þetta lýsir nú daldið hérna ráðherra sem ekki mjög fjáll í samstarfi. Ég held að sé nú mikill misskilningur sem að þarna kemur fram að ég sé óþjál í samstarfi. Það vita það sem þekkja mig og hafa unni með mér að ég góð í samskiptum en menn hafa við mig eðlilegt samráð en ganga ekki fram hjá mér í ákvörðunum sem að verð er að taka eða er áformað að taka. Og ég vil bara nefna það Elín hérna því það verið að tala að hér sé að setjast eyðslukló í starf forsætisráðherra, þetta bara rangt. Niðurskurður í mínu ráðuneyti núna við síðustu fjárlagagerð var ekki minni en annarra ráðherra og ég mun kappkosta það að hér verði ábyrg efnahagsstjórn við líði vegna þess að við megum ekkert gera til að rugga þessum bál. Ein spurning þá, kvíður ekkert fyrir erfiðum, óvinsælum aðgerðum og sem myndi þýða mikla óvinsældir fyrir það sem stendur fyrir þeim? Ég ekki verkviðin í þessu. Það ekki sama hvernig þeir skoði niður, hvaða forgangmenn hafa, hvaða áherslumenn leggja. Við vorum hér rík þjóð áður þá við séum í miklum tímabundum erfiðleikum núna og í dimmum dal. En þegar við þurfum að fara að taka málum og skera niður, þá munum við fyrst og fremst forgangsraða. Og forgangsraða í þágu þeirra sem helst þurfa á því að halda að við höldum utanum þau á þessum erfiðu tímum. Og það er það sem ég mun gera og ég alveg samferð það að þar verður ekki vandamál með það í þessari ríkisstjórn. Minn tími mun koma, sagður og sem eruð svo fleig orð. Var það þá að skjótast gegnum hugaði kannski að þú ætlaðir að ná því að vera fyrsti forsætisráðherra Íslands sem er kona? Nei, veistu það að ég segi alveg svo það, mér hefur aldrei dreymt það að ég yrði ætti eftir að verða forsætisráðherra. En engin veit sína ævina fyrir öll og ég hafði raunverulega engan tíma til að meta málin eða skoða þau. Ég var bara ákveðin í því þegar ég heyrði það að formaður flokksins treysti mér í þetta að ég ætlaði bara að hella mér út í djúpulauguna. Það ætla ég að gera og ég ætla að reyna að standa mér vel eins og ég mögulega get með mínum ráðherrum til þess að vekja upp bjartsýni hjá þessari þjóð, vekja upp von það að við séum að fara inn í nýja tíma, en til þess þarf ég að hafa samstöðu með þjóðinni og við munum vinna með henni. Þetta verður ríkisstjórn fólksins í landinu.